zuqc bungx aqv. Yie yienx zeiv cuotv daaih ei naaiv zeiv gorngv hnangv. Nor nduov, ih hnoi yie gorngv taux nyei doz se gorngv taux i norm biauv. Gorngv taux mbuo ih zanc yiem jienv norm ndopv-liuh, mbuo aengx gorngv taux tin-dorngh nyei biauv oc. Gorngv taux mbuo nyei, yaac gorngv taux mbuo nyei loz-sin. Ih zanc mbuo norm naaiv benx loz-sin. Haaix zanc mbuo nyei sin zuqc, haaix zanc mbuo sin zuqc caeqv ziangh hoc, mbuo ganh duqv norm siang-sin. Wuov norm siang-sin se benx mv haih daic nyei sin. Mv norm sin se haih daic nyei oc. Haaix dauh yaac haih daic nyei. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, mbuo daaih daic fih hnangv. Hnangv nor yie oix gorngv mbuox mienh doic diuh gorngv deix, gorngv maaih coc yie aengx gorngv taux deix gorngv mbuo nyei sin naaiv yiem haaix daaih. Mbuo nyei lingh wuonh se yiem haaix daaih. Ging-Sou gorngv da'yietv dauh Aa^ndam se wuov Tin-Hungh longc ninh nyei zeix daaih oc. Da'nyeic dauh Aa^ndam se Singx Lingh yiem tin-dorngh njiec daaih, bieqc daaih gapv jienv mbuo nyei sin, ninh mbuo cingx maaih maengc, cingx tauv qiex, cingx faaux jiex bieqc cuotv zoux gong lorz nyanc lorz hopv oc. Mbuo cingx Tin-Hungh zeix ziangx bun mbuo hnangv naaiv. Liuz mbuo daux gaux oc. Mbuo daux gaux ndaangc oc. Ih zanc mbuo siou jienv maac mbuo daux gaux weic zuqc mbuo hnoi zuqc, oix zuqc wuov duqv nangc bun zoux nqo taux ndau, mingh siepv deix oc. Naaiv mbuo daux gaux oc. Hnangv geh tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Yie mbuo hnoi-hnoi benx leiz-baaix hnoi, yie mbuo benx yie mbuo Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh. Ih hnoi yie mbuo aengx yietc zungv aengx gapv zunv nzuonx taux meih nyei nza'hmien, weic zuqc yie mbuo hnamv meih, meih yaac hnamv yie mbuo, meih yaac beu yie mbuo maaih baengh orn. Yie mbuo yaac mv la'kuqv Ziouv nyei en zingh. Norm-norm leiz-baaix hnoi dongh yie mbuo kungx yiem biauv nyei, yie mbuo zungv oix daaih naaiv yiem meih nza'hmien muangx meih nyei waac, muangx meih nyei kuv fienx. Naaiv se meih ganh bun mienh, baamh mienh maaih cong-mengh, Ziouv nyei haengh douh fiev daaih nyei sou. Ih hnoi yie se mv zeiz zunh, mv baac yie oix taan caux jienv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yaac ziangh hoc mv ndaauv, mv baac yie mbuo taan tov longc Zaangc Diex bun yie, bun Singx Lingh dorh yie taan duqv mengh baeqc, bun yie gorngv yaac haih gorngv duqv mengh baeqc nyei, muangx nyei mienh yaac muangx duqv bieqc hnyouv, yie mbuo yaac mv muangx dorngc, yaac mv gorngv dorngc. Hnangv naaiv tov longc Zaangc Diex ganh dorh weic zuqc yie mbuo baamh mienh se mv dunh yunh nyei, yie mbuo mv haih zoux, mv baac yie mbuo tov Singx Lingh dorh yie mbuo. Zanc yie korn zuqc bun Ziouv dorh daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Da'yietv yie gorngv taux 2 Ko^lin^to da'5 zaang da'1 caux da'7 yiemc. Da'1 yiemc, mbuo doqc dangh oc. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei, mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv mbuo yiem, se yietc liuz nyei biauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh dauh dauh mienh mbuo zungv oix hnangv naaiv mauv oc. Haaix zanc mbuo nyei sin zuqc caeqv ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqv bun ninh taux tin-dorngh biauv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov. Mbuo yiem wuov mbuo caux Ziouv Yesu hmien doic hmien, caux Tin-Hungh hmien doic hmien yiem wuov buangh doic. Weic zuqc ih zanc mbuo kungx sienx hnangv. Mbuo sienx nyei se mbuo douh mangc mv buatc nyei, weic zuqc mangc mv buatc yiem guaix tin-dorngh, mbuo mv taux wuov mbuo mv buatc. Mv baac maaih yiem wuov zuov jienv mbuo nyei nyungc wuov. Mbuo nyei yietc liuz nyei maengc caux Tin-Hungh yiem wuov. Yiem Yo^han Sou 14 zaang da'3 yiemc, mbuo hiuv duqv nyei fai? Ziouv Yesu njiec baamh gen nyei ziangh hoc, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Tin-Hungh heuc ninh njiec daaih hnangv haaix nor zoux. Ninh benx dorh jauv nyei mienh. Ninh benx njaaux nyei mienh, oix dorh baamh mienh hnangv haaix nor haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo baamh mienh hnangv haaix nor cuotv daaih naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, taux nqa'haav mbuo hnangv haaix nor haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Ziouv Yesu gorngv, Yie, ninh ndaangc maengx ninh mv gaengh zuqc zorqv ziangh hoc, ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo mi'aqv. Ninh mv gaengh zuqc daic ziangh hoc mbuox sai-gorx mbuo gorngv, Yie mingh liuc leiz dorngx. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yiem haaix meih mbuo ziouc duqv caux yie yiem wuov. Weic dongh ih hnoi mbuo mv guanh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Naaiv mv zeiz gorngv taux mv sienx nyei mienh, kungx gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh duqv yiem wuov. Mv sienx nyei mienh mbuo mv hiuv duqv, mbuo yaac mv gorngv zuqc mbuo oc. Gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh se taux nqa'haav mbuo nyei sin zuqc ciev ziec ziangh hoc. Baulo yaac gorngv taux ninh nyei sin zuqc ciev ziec ziangh hoc, gu'nguaaic tin-dorngh maaih norm mingv liouh jienv bun ninh. Ih zanc mbuo mv deix mienh naaiv faam mbuo jangx wuov gorngv sienx longx, duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo mv guanh mienh yaac oix mauv jienv, mbuo yaac oix hnangv nor, mbuo yaac oix zuqc maaih ningv wuov zuov jienv mbuo, dangh mbuo buatc nyei. Liuz, da'nyeic, ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm ndopv-liuh njunh jienv yiem, aqc duqv zuov maiv taux duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv, tin-dorngh nyei biauv. Zeiz nyei, jangx yie mbuo maengx ziex domh nauz yaac gorngv taux gorngv, Mbuo gox deix, mbuo maaih baengc zeiz nyei. Yie haaix zanc haiz nyungc zeiv gorngv mbuox yie ninh haiz kouv haic, nyangh oix mingh haic aqv. Mv taux ziangh hoc mv duqv mingh, njunh jienv yiem, haaix zanc yaac njunh jienv yiem, aqc duqv zuov. Mv baac mbuo lunx nyei ziangh hoc, mbuo wangc siangx nyei ziangh hoc, mbuo sin zuqc henv nyei ziangh hoc, mv maaih haaix dauh jangx taux naaiv. Mv maaih haaix dauh jangx taux naaiv gorngv aqc duqv zuov. Caux haiz oix yiem gauh lauh deix oc. Mbuo zuqc haiz korv-fiqv mbuo norm sin nyei, mbuo zuqc haiz mueic jieqv nyei. Mv baac taux mbuo mingh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo goiv yienc taux zanc. Hnangv nor ih zanc mbuo hiuv duqv nduqc maaih baengc nyei mienh, mbuo longc noic diev, longc noic zuov. Maaih norm hnoi mbuo zungv oix duqv buangh Tin-Hungh. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz yiem nyei dorngx, jangx gorngv taux tin-dorngh nzueic yiem nyei dorngx, mbuo duqv yiem wuov. Hnangv naaiv laengz zingh oc. Liuz da'faam, yiem jienv tin-dorngh nyei biauv se hnangv zuqv jienv lui-houx nor, maiv zuqc laengh gaengv yiem. Mbuo mangc gaax ndongc haaix longx oc, Tin-Hungh laengz nyei waac, mbuo yiem jienv wuov. Mv baac ninh gorngv hnangv zuqv jienv lui-houx nor, mienh muoz-doic, mv duqv bieqc dorngc hnyouv gorngv mbuo buatc mbuo nyei mienh naaic haaix dauh nzuonx seix ziangh hoc naaic, dongh mbuo aav lamh mingh dorh mingh nyei ziangh hoc naaic, mbuo tengx ninh zuqv lui-houx aqv, zorng lui-houx, nzaatv hmien, nyatv taaih, zoux ziex nyungc dangh mbuo ziouc jieqv baac dongh mv zeiz dongh nyungc lui-houx oc, mienh muoz-doic. M'deix naaic baamh gen nyei ga'naaiv, dongh mbuo mangc duqv buatc nyei ga'naaiv hnangv. Lui-houx fai zanc naaiv, wuov zinh nyaanh, saeng-kuv, cie nzueic, biauv nzueic, biauv hlo, nyungc-nyungc ga'naaiv mbuo maaih naaiv, taux wuov baamh gen nyei daaih zuqc guei baamh gen, tin-dorngh nyei daaih zuqc guei tin-dorngh. A'jang ninh gorngv wuov da'yietv dauh Aa^ndam se longc nie, longc nie nanv daaih. Da'nyeic dauh Aa^ndam se yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec daaih. Hnangv naaiv taux wuov zanc yiem tin-dorngh njiec naaiv, njiec daaih wuov dauh, mbuo yietv caeqv ziangh hoc, yiem tin-dorngh daaih wuov dauh zuqc mingh tin-dorngh. Mv baac yiem nie zorqv daaih wuov dauh, m'daaih zuqc bun nzuonx bun nie. Hnangv naaiv bun mienh muoz-doic mv bieqc hnyouv dorngc, mbuo yiem wuov njien-youh orn-lorqc nyei caux Tin-Hungh ganh nyei mbuo. Liuz da'feix, mbuo corc yiem jienv naaiv norm ndopv-liuh kouv haic njunh jienv yiem. Naaiv maiv zeiz mbuo oix guangc baamh gen nyei sin, mv baac oix duqv tin-dorngh nyei sin, haih daic nyei sin ziouc tiuv benx yietc liuz nyei. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 35 caux 54, mienh muoz-doic oix doqc nor mbuo ganh doqc mangc gorngv taux mbuo mienh daic mingh hnangv haaix nor, nangh daic hnangv haaix nor. Maaih mienh oix naaic gorngv mienh daic mingh naaic nangh daaih hnangv haaix nor. Ninh gorngv daic mingh nyei sin se mangc haih huv haih zueiz, nangh daaih nyei sin se nzueic maaih qaqv. Mv deix yietc zungv nyei naaic mienh muoz-doic ganh mangc oc. Ih hnoi mv maaih zuqc gorngv, mv maaih zuqc gorngv camv, weic zuqc mbuo yiem jienv naaiv seix zaangc zanc nyei coc naaiv kouv haic. Mv baac mbuo caux ninh gorngv, naaiv maiv zeiz mbuo oix guangc baamh gen nyei sin. Eix leiz muangx daaih mbuo corc mueic jieqv nyei orqc. Mbuo corc mueic jieqv mbuo norm sin nyei. Ih zanc njunh jienv yiem mv baac corc mueic jieqv nyei. Jangx jienv fai mienh muoz-doic, mbuo corc haih korv-fiqv mbuo norm sin, mv baac Tin-Hungh ganh bun mbuo gorngv mbuo oix duqv tin-dorngh nyei sin, mbuo zuqc tiuv. Taux hnoi, jangx mbuo gorngv taux tin-dorngh baamh gen, taux hnoi ninh tiuv mi'aqv. Yietv zuqc caeqv ziangh hoc mbuo yietv dangx qiex ziouc tiuv, tiuv benx siang-sin, tiuv benx, jangx mbuo gorngv taux loz-sin doix zanc naaiv, mv baac tiuv benx siang wuov norm mi'aqv. Liuz mangc da'hmz, Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx mbuo, oix bun mbuo hnangv naaiv goiv yienc. Ninh yaac bun Singx Lingh mbuo weic zoux dingc zinh, dingc zinh beu jienv nqa'haav oix duqv nyungc-nyungc. Yiem gorngv yiem Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv naaiv goiv yienc, dauh dauh mienh oix zuqc daic, mbuo mv daic mbuo mv haih mingh tin-dorngh. Mienh doic, maaih yie haiz maaih deix mienh gorngv taux se, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh longx haic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh youc zoux hnyouv, daaih buatc caux yie mbuo biopv wuov norm dorngx. Yie oix gorngv mengh deix norm dorngx weic zuqc yie hnamv daaih nzunc baav naaic mbuo gorngv mengh mv bei. Ninh mbuo hnangv nor gorngv zeiz nyei lorqc, mbuo weic zuqc jangx yie gorngv wuov mbuo nyei sin naaiv daaih nie, oix zuqc nzuonx nie. Mv baac yiem tin-dorngh daaih wuov dauh oix zuqc nzuonx tin-dorngh. Mbuo yangh sienx Tin-Hungh mienh daaih oix zuqc hnangv naaiv. Mbuo nyei sin naaiv nie daaih zuqc biopv njiec ndau, mv baac lingh wuonh oix zuqc faaux caux tin-dorngh yiem. Yangh loz-jauv yaac fih hnangv nyei. Yie ganh yaac zinh ndaangc yangh loz-jauv mienh, yie oix gorngv mengh deix norm dorngx bun dauh dauh buatc gorngv hiuv duqv gorngv weic haaix diuc oc. Mbuo mienh daic mbuo mingh yinh zong aqv. Zoux yinh naaic taux ninh oix fungx cuotv nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo zongc ninh faaux jouh, ninh mbuo fuoqv ninh faaux jouh mingh. Ninh mbuo zuqc mborqv jaux naaic gaax, mv dauh mienh naaiv ninh mingh yiem norm dongc. Douc sai jaa zeiv nyei mienh, dunh yunh nyei mienh naaiv baamh gen, ninh mbuo hnyouv longx haaix dauh mienh, ninh mborqv jaux naaic ninh mingh duqv yiem zaangc dongc. Mv baac pou-tong nyei mienh mborqv jaux naaic ninh duqv yiem zong dongc. Pou-tong pli-plaaix mienh mingh yiem haac dongc, buo norm dongc. Mv baac mv zeiz norm sin mingh oc. Mienh muoz-doic, yie mbuox gorngv, yie gorngv bun mbuo sienx Tin-Hungh caux mv sienx Tin-Hungh mienh yaac bieqc hnyouv, yie borqv mengh deix norm dorngx. Mv duqv bieqc dorngc hnyouv. Gorngv mbuo laaic, mbuo gorngv mengh gorngv, yie mbuo sienx Tin-Hungh nor, yie mbuo daic nor, yie mbuo faaux lungh. Mbuo gorngv mengh nor, ninh mbuo bieqc hnyouv mv mengh oc. Mbuo zuqc gorngv mengh nyei. Daic naaic sin daaih zuqc biopv ndau weic zuqc mbuo baamh mienh naaic dauh dauh mienh ngongh maaz saeng-kuv nyungc-nyungc Tin-Hungh longc nie zoux daaih. Taux guei seix cuotv daic zuqc daaih zuqc njiec nie nzengc. Mv baac lingh wuonh faaux tin-dorngh. Yangh lueic jauv mienh mingh wuov deix buo norm dongc naaic, mv baac ninh mbuo lingh wuonh hnangv, ninh mbuo heuc wuonh mbaeqv. Heuc wuonh mbaeqv. Mingh yiem deix buo norm dongc naaic. Zoux sai jaa zeiv mienh benx kuv mienh mbuo yiem longx jiex wuov kang hlang jiex, jiex daaih zong dongc, jiex daaih haac dongc. Hnangv nor yiem, mv zeiz dongh norm sin mingh yiem wuov. Naaic daaih wuonh mbaeqv yiem wuov, mbuo nyei singx lingh, mbuo nyei lingh wuonh mingh yiem wuov. Yie gorngv mengh norm dorngx bun haaix dauh dauh mienh buatc yie ih hnoi gorngv nyei jauv naaic nor, ndeic naaiv mingh mbuo mv zuqc hnyouv dorngc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac mv gorngv doqc ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv gorngv doqc ninh mbuo, mbuo Iu-Mienh naaiv laanh zuqc hnamv laanh. Yie gorngv deix taux naaiv weic zuqc yie haiz maiv haaix dauh gorngv mienh haih bieqc hnyouv dorngc naaiv nyei. Yiem wuov jang gorngv taux naaiv, ninh oix bun mbuo hnangv naaiv gorngv yienc Gaa^laa^tie, gorngv Seix Zaangc Sou da'1 zaang da'4 yiemc wuov, gorngv taux baamh mienh yietc doic jiex liuz yietc doic taux, mv baac norm baamh gen naaiv daaih jiex liuz naaiv. Mbuo buatc mba'hnoi yiem wuov jiex dong bung cuotv daaih, njang hnoi mbuo daaih aengx buatc ninh naaic cuotv nzunc. Weic zuqc mbuo baamh mienh yietc doic jiex liuz daaih yietc doic taux, mv zeiz yietc liuz yiem naaiv, douz doic mienh mv zeiz. Naaiv mbuo yietc hnamv daaih mbuo yietc zungv bieqc hnyouv nyei. Mbuo mangc da'luoqc, weic naaiv mbuo bungx dingc hnyouv. Mbuo hiuv duqv da'faanh mbuo nyei sin corc zoux mbuo nyei biauv, mbuo leih Ziouv nyei biauv aqv. Ih zanc mbuo dauh dauh mienh mbuo zueiz jienv deix naaiv, mbuo nyei sin corc zoux jienv mbuo nyei biauv. Mbuo nyei lingh wuonh corc yiem jienv mbuo nyei sin, mbuo corc nangh jiex mingh jiex daaih nyei mienh naaiv, mbuo hiuv duqv mbuo zungv leih Ziouv nyei biauv go nyei oc. Ih zanc mbuo corc leih go nyei, dongh mbuo zueiz jienv naaiv deix. Mv baac taux setv mueiz hnoi sin zuqc caeqv ziouc mbuo duqv buangh Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh, buangh Yesu. Ninh liuc leiz ziangx dorngx taux coc ninh dorh mbuo aengx mingh taux wuov duqv buangh ninh yiem wuov tin-dorngh. Da'cietv, mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Yiem da'nyeic Ko^lin^to da'4 zaang 18 yiemc yaac fih hnangv nyei. Weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc wuov deix yietc zungv oix jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Mbuo sienx, mienh muoz-doic, mbuo ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo mv zeiz gorngv sienx mbuo ih hnoi mangc duqv buatc nyei ga'naaiv. Mbuo kungx sienx douh mangc mv buatc yiem tin-dorngh. Yesu laengz jienv gorngv mangc maiv buatc yietc liuz yiem nyei. Mbuo sienx gorngv taux hnoi mbuo zungv oix duqv njoux. Mbuo oix zuqc hiuv duqv dingc gorngv mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh fai mv duqv. Mbuo ganh dauh dauh mienh mbuo zungv zuqc hiuv duqv mbenc ziangx, longc noic zuov. Weic zuqc tin-dorngh yietc liuz yiem, baamh gen haih jiex nzengc nyei. Mbuo nyei sin yaac haih jiex nzengc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Da'betv, mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin mingh caux Ziouv yiem. Mv joux haiz orn, haiz orn gau nyei hnyouv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo bungx dingc hnyouv fai mv bungx dingc? Yie gengh bungx dingc hnyouv oc. Bungx dingc hnyouv gorngv mbuo gauh oix leih naaiv norm baamh gen mingh caux Ziouv yiem wuov. Hiuv duqv mbuo dauh dauh mienh zuov jienv, lunx nyei mienh se zuov gauh lauh deix. Hnangv gorngv mbuo gox maaih baengc, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc haaix zanc taux, mv baac mbuo bungx dingc hnyouv, mbuo gauh oix caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Da'juov wuov, da'juov Ko^lin^to da'5 zaang da'9 yiemc, gauh camv jiex maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei sin fai yiem tin-dorngh nyei sin, mbuo oix zuqc zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mv joux waac naaiv aqc duqv gorngv, wuov hec gorngv mv baac aqc duqv mbuo zoux. Zoux horpc Ziouv nyei hnyouv naaic za'gengh aqc haic oc, mienh muoz-doic. Za'gengh haaix nyungc Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv duqv zoux, mbuo za'gengh mv horpc zuqc zoux aqv. Haaix nyungc Tin-Hungh gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux naaic, mbuo za'gengh oix zuqc zoux. Zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, Ziouv hnangv nor gorngv. Ziouv gorngv, meih bun korqv wuom-namx yietc dauh faix jiex nyei mienh hopv. meih yaac zoux horpc yie. Mienh bueix jienv houh morz biauv, ndie-biauv, meih mingh wuov mangc ninh mbuo, naaic meih yaac zoux bun yie. Mienh bieqc loh ndiev loh, mbuo duqv qangx mbuo mangc ninh, yiem wuov loh mbuo orn joux hnyouv ninh, naaic yaac meih zoux bun yie. Hnangv naaic naaic mbuo gengh aqc zoux ga'naaiv nyei, mienh muoz-doic. Zoux horpc Ziouv hnyouv naaic, yiem naaiv seix zaangc yaac oix zuqc zoux horpc. Zoux horpc Tin-Hungh yaac oix zuqc zoux horpc mbuo gorx mbuo nyei youz, oix zuqc aengx zoux horpc mbuo hmuangv doic. Naaiv gengh haih kouv gorx, mienh muoz-doic. Mv baac se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, naaiv horpc Tin-Hungh hnyouv nyei. Tin-Hungh gorngv yietc dauh faix jiex nyei mienh daaih yie. Hnangv naaic meih zoux bun yietc dauh, haaix dauh meih zoux longx jauv bun ninh, meih daaih zoux bun yie. Naaiv gengh mienh muoz-doic, gengh mbuo horpc zuqc hoqc. Mv duqv lorqc, yie ganh yaac mv duqv lorqc. Hnamv daaih mbuo hnamv maaih deix cau duqv nyei, mv baac yie ganh yaac mv duqv. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc, mbuo mangc ninh Ging-Sou, mbuo oix zuqc hoqc gorngv mbuo hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Mbuo zoux horpc baamh mienh, zoux horpc Tin-Hungh, za'gengh aqc nyei, za'gengh aqc nyei. Liuz mbuo mangc da'ziepc, weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv. Ziux dauh dauh mienh zoux nyei, yiem naaiv baamh gen nyei sin zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun. Mv kang aqv, aqc duqv zipv oc, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo ih zanc mbuo la'guaih zoux, mv baac taux hnoi Tin-Hungh cunv mbuo mv oix zipv, se dongh haaix nyungc? Cunv nyei, ciouv nyei, waaic nyei, mv yaauc nyei waac gorngv bun mienh mv longx hnyouv nyei, zoux cunv mienh, pienx mienh, mauv mienh, mangc mienh mv faaux mueic. Mv deix yie hiuv duqv, yie yaac mv oix zipv. Mv baac ih zanc nzunc baav naaiv baamh gen nziex mbuo zoux mv bei mv hiuv, yaac mv hiuv duqv nzunc mbuo zoux jienv fai. Gorngv mbuo zoux jienv nor mbuo dingh mingh tiuv daaih zoux longx. Taux hnoi mbuo mv oix zipv dongh wuov mbuo zoux wuov nyungc. Mv baac longx nyei nor mbuo oix zipv nyei lorqc. Longx ga'naaiv naaic Tin-Hungh bun mbuo, mbuo oix zipv nyei. Mv baac waaic nyei mienh bun mbuo, mbuo mv oix zipv oc. Yie gorngv taux, yie gorngv siepv nyei, yie oix gorngv nzengc mingh oc. Yie longc taux 20 yie dingh aqv, liuz dangh mbuo daux gaux daaih cuotv mingh nor hnamv daaih horpc nyei. Ih hnoi yie oix gorngv taux mbuo norm ndopv-liuh, taux nqa'haav se mbuo zuqc caeqv nyei ziangh hoc, mbuo ndopv-liuh siouc nyei buonc, mbuo ndopv-liuh zipv nyei buonc naaic, yiem haaix? Yiem haaix daaih oix zuqc nzuonx wuov. Mbuo gorngv taux, jaa yie gorngv taux, daaih yie gorngv mengh taux bun mienh muoz-doic muangx. Ndopv-liuh zipv nyei buonc, mv zeiz zipv tin-dorngh, zipv naaiv baamh gen, oix zuqc jaauv nzuonx nie. Tin Douc Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc, Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv cuotv dauh mienh daaih, yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng, ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh aqv. Yiem daaih yiem Tin Deic Douh da'faam zaang 19 yiemc, meih oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc. Wuov deix ndau cingx daaih cuotv deix ga'naaiv, zoux taux meih aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie, meih oix zuqc aengx benx nzunc nie. Naaiv se gorngv taux mbuo nie siouc nyei buonc, yiem haaix daaih daaih zuqc nzuonx wuov. Aav dangh mbuo aengx gorngv taux lingh wuonh siouc nyei buonc. Mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaiv seix zaangc, Tin-Hungh ganh nyei qiex, mbuo hnoi yaac gorngv jiex, ninh ganh biomv nyei qiex. Ih zanc mbuo tauv nyei qiex, mv gorngv taux daaih mbuo Tin-Hungh nyei qiex, yaac benx wuov, taux hnoi zungv oix zuqc nzuonx Tin-Hungh wuov oc. Liuz mbuo oix zuqc aengx zoux taux mbuo nzuonx benx nie, weic zuqc mbuo se daaih nie. Saeng-kuv, Ging-Sou gorngv saeng-kuv nyungc-nyungc yietc zungv Tin-Hungh longc nie zeix daaih. Hnangv naaic mbuo se buatc nyungc-nyungc daic naaic, daaih zuqc biopv njiec ndau, oix zuqc huv ndau hnangv, maiv haih duqv mingh longx ndau guaax haaix ndau. Mbuo mv oix goiv Tin-Hungh buoz dauh, mbuo daaih biopv njiec ndau. Hnangv nor mbuo Tin-Hungh mienh mbuo se daaih mv oix, mbuo mv nangc haaix sei. Mbuo Tin-Hungh mbuo mv nangc haaix sei, mbuo oix ziangh dauh nyei zangx, weic zuqc Tin-Hungh daaih nanv daaih ninh ziangh dauh hnangv nor daaux nqaang. Hnangv nor bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv, mbuo zuqc aengx paux nqa'haav zuqc caeqv zuqc mbuo zuqc mv norm zinh mv norm loz-biauv naaiv zuqc aengx jaauv nzuonx nie. Mv baac dangh siang-biauv mbuo mangc gaax yie haiz oc. Yie yiem Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang da'cietv, nie-mbung yaac taux wuov hnoi nie-mbung yaac nzuonx mingh benx nie hnangv loz nor. Tauv nyei qiex nzuonx mingh taux ceix qiex daaih wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv mengh gorqv mienh muoz-doic, Tin-Hungh, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh naaic ndongc naaic guai. Ninh zeix lungh zeix ndau ninh waac gorngv. Gorngv daaih yietc gengh doix, maaih jauv maaih louc, maaih yietv maaih nyeic oc. Nie zuqc nzuonx benx nie. Nyungc qiex daaih oix zuqc aengx nzuonx Tin-Hungh wuov, oix zuqc aengx nzuonx taux ceix jiez daaih wuov dauh wuov. Haaix dauh? Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maanc ziouv Ziouv, maanc hungh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh wuov. Mbuo mv gouv qiex taux hnoi mbuo zuqc aengx nzuonx Tin-Hungh, caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov. Wuov, yaac gorngv taux wuov, maaih mienh naaic taux, jangx yie gorngv taux mienh naaic taux gorngv, mbuo daic mingh nyei sin aengx nangh daaih se hnangv haaix nor. Baulo gorngv ga'naaiv hoz aqv, haaix dauh zuangx nyim njiec ndau naaic, nyim mv huv naaic ninh mv guqc nyaah lorqc. Wuov norm nyim zuqc zuqc huv njiec ndau, cingx daaih haih guqc nyaah daaih. Jangx yie gorngv wuov, mv zeiz ziangh dauh nyei fa'lungh. Mbuo buatc jiex hiuv duqv gaengh wen nyei fai mienh muoz-doic? Lunx deix hiuv duqv mv hiuv duqv gaengh wen, mv baac gox deix hiuv duqv dauh dauh zungv hiuv duqv gaengh wen. Gaengh wen haih ndunx nung. Mbuo mangc ninh nyau jienv ndiangx, dongh mbuo buov liuz ndiangx daaih nyau jienv ninh, ninh mbengx ninh ngorc naaiv ninh mbaaix oc. Nor gaengh wen ninh mbaaix, ninh baetv jienv baetv jienv cuotv. Wuov norm cuotv ninh wuov norm daaih loz norm daaih nyau jienv wuov, daaih wuov gaengh wen. Mv baac cuotv mingh wuov norm daaih maaih m'zing maaih buoz maaih buoz-zaux fih hnangv nzengc. Loz norm kuqv naaic daaih hauv norm daaih nyau jienv wuov. Mv baac norm huv dingc hnoi zorqv njiec ndau huv mi'aqv. Mbuo yaac hiuv duqv nang ndunx nung, nang ndunx nung. Mienh muoz hiuv duqv nang aqv, dongh naaic ninh wuov diuh nang naaic ninh cuotv mingh naaic, loz-kuqv wuov daaih yietc diuh daaih mbuo mienh buatc zoux gamh nziex nyei laaic duqv nang nangh. Zien-zien naaic nung hnangv oc, mbuo heuc nung, ndunx nung. Daaih hnangv nor mbuo mienh naaic, hnangv hnoi mbuo mingh sin zuqc caeqv mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc naaic daaih hnangv nor. Wuov norm kuqv naaic daaih yie naaic nyei, dauh mienh daaih yie naaic nyei, ninh norm sen daaih yie naaic nyei, mv baac lingh wuonh cuotv mi'aqv. Dongh yiem tin-dorngh njiec daaih, Tin-Hungh gorngv yiem tin-dorngh njiec daaih wuov dauh Singx Lingh cuotv mi'aqv, mv yiem aqv. Naaiv gorngv mengh taux naaiv bun mienh muoz-doic duqv hiuv taux naaiv oc. Mbuo mv duqv laaic gorngv mbuo zuangx nyim naaic, mbuo zuangx hlo ziangx nyei ga'naaiv mv zeiz lorqc. Mbuo zuangx ga'naaiv nyim hnangv. Gorngv mv gunv mbuo oix zuangx ga'naaiv zungh, mv baac meih zuqc yaang oc. Oix zuqc yaang daaih bun norm nyim naaic, norm nyim naaic huv mingh ninh se cuotv miuh daaih se daaih nqa'haav njiec nzungh daaih mbuo za'gengh zuqc biopv ganh norm kuotv. Mbuo zuangx seix zaangc mbuo zuangx ga'naaiv naaic, mbuo zuangx ndiangx-ndoih, zuangx faan-ndoih, zuangx gamh ziex. Faan-ndoih gamh ziex mbuo zuangx dueiv, ndiangx-ndoih mbuo zuangx guaengv. Mv baac guaengv yaac daaih oix zuqc huv. Guaengv yaac daaih oix zuqc huv njiec naaic. Mbuo zuangx dueiv yaac ninh norm deix loz ga'naaiv ninh daaih zuqc huv njiec ndau. Hnangv naaiv oix bun mienh muoz-doic mengh baeqc nyei gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mv norm sin mv haih faaux lungh, faaux mbuo nyei wuonh faaux. Haaix dauh duqv haiz jangx jienv. Liuz mbuo mangc, mbuo mangc da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'betv yiemc. Ih zanc maaih norm naaiv gorngv taux lingh wuonh siouc nyei buonc oc. Gorngv taux lingh wuonh siouc nyei jauv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Taux wuov hnoi baengh fim nyei siemv zuiz jien se Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie. Maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. Baulo nyei waac. Baulo se gox aqv. Ninh hnamv daaih gox, ninh mv lauh ninh oix zuqc daic aqv. Ninh gorngv, yie saaix tiux, yie yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei jauv, yie yaac goux longx mi'aqv. Yie zoux nyei gong, zoux zunh doz mienh zoux nyei zunh nyei gong, yie yaac zoux ziangx nzengc mi'aqv. Yie yaac gox aqv. Nyei sin yaac taux ciev ziec ziangh hoc aqv. Tin-dorngh maaih norm ningv liouh jienv bun ninh, weic zuqc ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, gorngv mbuo oix zipv norm ningv, mbuo dauh dauh oix zuqc hoqc zoux horpc Tin-Hungh. Yie mv zeiz gorngv yie duqv, yie yaac mv duqv caux mbuo fih hnangv nyei. Yie oix zuqc caux jienv mbuo hoqc fih hnangv. Mbuo dauh dauh mienh yiem seix zaangc naaic, mbuo mv dingh liouh nyei oix zuqc hoqc. Mbuo daaih naaiv mienh gorngv zeiz nyei, mv baac mbuo ganh nzuonx ninh mbuo ganh yaac oix zuqc mangc Ging-Sou, mbuo ganh hoqc, mbuo se gauh bieqc hnyouv longx oc. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Baulo duqv zipv nyei ningv, ninh gorngv mbuo yaac duqv nyei, dongh hnoi zueiz jienv naaiv mienh naaiv, mbuo yaac duqv zipv fih hnangv. Yiem Laauc Yaangh Sou da'cietv zaang 16 caux 17, ninh gorngv, yiem naaiv mingh ninh mbuo yietc liuz, yiem naaiv mingh mbuo yietc liuz maiv ngorc, yietc liuz yaac maiv nqaatv. Mba'hnoi nyei nyutc douz yaac pui mv zuqc mbuo, pui mv zuqc ninh mbuo. Mbuo yiem tin-dorngh naaic, mbuo yaac mv qiemx zuqc norm mba'hnoi. Mbuo yaac mv qiemx zuqc mv deix njang, weic zuqc Tin-Hungh ganh nyei njang-laangc yiem wuov aengv tin-dorngh zaengh zaengh nyei bun mbuo yiem wuov caux Tin-Hungh njien-youh baengh orn, hmien doic hmien nyei, yiem wuov buangh doic, yiem wuov caux Tin-Hungh njien-youh. Naaiv longx gorngv bun mbuo Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh za'gengh a'hneiv haic. Mv maaih nyutc douz puix mbuo, mv zuqc juangv, yaac mv zuqc yuoqv, yaac mv zuqc nyutc puix, yaac mv zuqc zoux gong. Naaiv gengh longx haic bun mbuo oc. A'hneiv gorx. Liuz mbuo mangc Laauc Yaangh Sou da'7 zaang 17 yiemc. Weic zuqc yiem hungh weic mbu'ndongx wuov dauh ba'gi yungh dorn oix goux ninh mbuo, se oix goux mbuo oc, hnangv goux ba'gi yungh ziouv, goux ba'gi yungh nor. Ninh yaac oix dorh ninh mbuo, oix dorh mbuo mingh taux yungz maengc nyei wuom-zingv. Yungz maengc wuom-zingv haaix dauh hiuv duqv nyei oc. Maaih diuh ndoqv yiem naaic, yiem naaic norm deic-bung, yiem naaic tin-dorngh mbu'ndongx cuotv. I bung naaic yietc bung maaih zungh biouv. Mbuo zunh doz mienh loc gorngv taux gorngv yietc torngx, wuov yietc hnyangx ziangh 12 torngx yaac haaix ziangh yietc torngx biouv wuov, dongh norm yungz maengc wuom-zingv oc. Tin-Hungh yaac oix zorqv nqaai mbuo yiem naaiv baamh gen zuqc siouc kouv, zuqc nzauh, zuqc mun, zuqc nyiemv, zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, ninh oix zorqv nqaai mbuo mueic. Yangh naaiv jiex, yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc mi'aqv. Gorngv taux tin-dorngh, dongh mbuo yiem naaiv buangh nyei taux wuov hnoi yietc zungv jiex nzengc mi'aqv. Mbuo mv butv baengc, mv nzauh, mv zuqc nzauh ngorc hnaangx, mv zuqc nzauh oix zuqc suqv siouv, weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx liuc leiz, Yesu mbenc ziangx liuc leiz bun mbuo. Taux wuov mbuo kungx sienx longx hnangv, kungx mangc mv buatc mbuo yaac oix zuqc sienx, sienx longx ei jienv zoux. Mbuo nyei gong dongh naaic hnangv. Mv deix naaiv yietc zungv Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx nzengc mi'aqv. Yiem I^saa^yaa 35 zaang da'10 yiemc, Ziouv zuoqc nyei mienh oix nzuonx, ninh mbuo oix baaux jienv nzung bieqc Si^on. Ninh mbuo ziouc maaih orn-lorqc hnangv norm hungh ningv bun ninh mbuo yietc liuz ndongx jienv. Ninh mbuo oix duqv njien-youh orn-lorqc taux daauh, you-nzauh caux tauv qiex ndoqc nyei jauv yaac jiex nzengc. Muoz-doic, yie doqc taux naaiv Ging-Sou, yie haiz a'hneiv gorx yie duqv benx Tin-Hungh mienh. Yie haiz a'hneiv gorx yie duqv benx yietc dauh Ziouv nyei naamh nyouz, weic zuqc Ging-Sou nyei waac laengz duqv longx gorx bun mbuo. Yie mbuo zinh ndaangc yie ganh yaac sienx mienv mv baac yie mv hoqc mienv sipv. Gorngv lauh daaih nqa'haav naaic se hoqc, yie mv hoqc. Mv baac yie mv buatc jiex nduov mbuo nyei gorx-youz sienx mienv nyei mienh gorngv nduov maaih haaix norm dorngx, maaih haaix norm dorngx nduov laengz nyei ngaengc waac bun mbuo oc. Mv baac mbuo nyei Ging-Sou laengz nyei ngaengc waac bun mbuo. Naaiv za'gengh longx gorx mienh muoz-doic aac. Hnangv naaiv nduov mbuo hiuv duqv gorngv taux wuov hnoi mbuo maaih orn-lorqc. Mbuo dongh ih zanc mbuo yiem naaiv seix zaangc wuov, mbuo hiuv duqv fai? Gox mienh lunx mienh nor mv haiz, mv baac yie mbuo zinh ndaangc gox deix nor, yie mbuo zoux gong kouv deix nor, yie mbuo suiv zangh. Fai nzauh haaix nyungc ba'laqc bun jaiv mv sung, mbuo ganh hnamv mv cuotv nor, mbuo yaac suiv zangh. Tauv domh qiex, qiex ndongc, taux wuov hnoi yaac jiex nzengc mi'aqv. Mbuo mv maaih dorh zuqc buangh mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo eix jienv zoux mienh. Taux hnoi mbuo zuqc zipv nzengc jangx deix Ging-Sou laengz nyei waac, mbuo zuqc caux Tin-Hungh yietc liuz nyei dorngx. Ninh sortv nqaai mbuo wuom-mueic, mbuo tauv nyei qiex ndoqc ninh tengx mbuo, mbuo yaac mv zuqc tauv qiex ndoqc aqv, weic zuqc mbuo maaih njien-youh. Tauv qiex ndoqc se mbuo nzauh hnangv, gorngv mbuo maaih njien-youh naaic mv maaih tauv qiex ndoqc. Mbuo mv kouv nor mbuo yaac mv tauv qiex ndoqc. Hnangv naaiv taux hnoi nyungc-nyungc mv deix zungv jiex nzengc, bun mbuo ih hnoi yietc zungv zueiz naaiv maaih baengh orn oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh. Ziangh hoc yaac nzengc aqv, ziangh hoc nzengc aqv nor, yie gaanv jienv gaanv jienv gorngv, caux loz gorngv deix wuov, weic zuqc mv gaanv ninh yaac gorngv mv ziangx, ninh mv haih gorngv duqv ndortv ndortv haaix. Yie mbenc jienv gorngv ndaauv nyei nor, mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh gorngv meih gorngv mbuoqc naaiv gaux, mbuo bun janx daaih longc dorngx nor, mbuo daaih gorngv mbuoqc naaiv gaux aqv. Nyei nor mbuo daux gaux oc. Wuov hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv yie ganh yaac benx dauh faix-fiuv nyei mienh, yaac mv zeiz mienh guai mienh, mv baac mv haih fungc zoux yie mbuo jiu-baang fin-saeng nduov maaih baengc daaih, ninh zoux mv duqv buangv, yie mbuo yaac zuqc caux jienv tiuv, ziex dauh, yie mbuo biei dauh, biaa dauh caux jienv fin-saeng tengx jienv juangc jienv. Yie ganh se mv haih gorngv mengh, mv baac joux joux cuotv nyei waac se yie laengz zingh Tin-Hungh dorh yie. Ih hnoi gorngv nyei nduov Ziouv nyei waac taan bun mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic yaac caux jienv duqv bieqc hnyouv taux gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se hnangv haaix nor. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh se nqa'haav laai hnoi yie mbuo lingh wuonh se duqv mingh tin-dorngh. Mv baac yie mbuo wuov norm sin se oix zuqc njiec ndau, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh meih longc nie zeix yie mbuo daaih taux ziangh hoc yiem tin-dorngh daaih dauh ninh oix zuqc mingh tin-dorngh, mv baac yiem nie daaih wuov dauh oix zuqc biouv njiec ndau. Maanc fingx mienh, maanc fingx janx, maanc nyungc sie saeng-kuv, Tin-Hungh daaih longc nie zeix daaih nyungc-nyungc zuqv sin se oix zuqc njiec ndau. Mv baac yie mbuo lingh wuonh haih duqv yiem tin-dorngh. Weic naaiv yie mbuo zongc zingh Tin-Hungh nyei nduov kuv waac laengz jienv bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic. Ih hnoi yie nduov zunh taan baac Ging-Sou, oix laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.